Dor niha diyardeya xwekuştinê em bêjin kesek halay nefsî baş e yanî însanekî normal e tebîî ye em bêjin. Ji bûyerek pêr çêbû aciz bû xwe kuşt. Ew girêdayî hala nefsî ya çawa ew ne? Ew ne şert girêdayî bi hala nefsî ne halatê întîhar nexweşê nefsî ne, ne hemû nexweşê nefsî ne ala îtlaq. Berjak ji wan nexweşê nefsî ne xalîben na ino Taban galiben ino ew di vê umra umrê nav 15 sal heta 30 sal wê ew fetra hanê intihar ekter çi wê fetrê ew ew fetra hanê wek dibê ino intihar bê taxtît tê be qirarek serî tê. Belê. Ya bi derman bê ya bi sîlah bê ew birên din bê yanî adeten qeraratê intihar intihar bi vê umrê de adeten ino serî tê qerar serî ne ino mudebber û muheyye û mucehhez jê re. Belê belê. Yanî beriya wêna mesela em bêjin yanî ew hazirî jêr tune di di hêla طبعا على العموم دوي عمري ده انه حالات الانتحار بالعموم انه نا نا مقرره نا مهيئه نا تشينا كرنا عكسي عكسي حالاتي اما زين بعمر حفتي صال نا اولا تجهزين تهيئين رسالات تكتبين وصيات تكتبين دليل خود گرن اوقات معين خود حدين فلان وقت خو بكجم فلان ساعة خو بكجم افي بعمر مزن بس افي افي فترة ناف ناف بازو هي عادة قراراتي وان سريعة. بله بله.